Dvni rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 21 tø 23 ciq kèní 27 ciq hø Yesu vmíng vkv́ng dvng røtnò we. Yesu nø nungø̀m tùngnø vdùng svng gung nø shvngøt mv̀nò dvgvp shvrúngshú vjìrì nvng bashàrì taqkèní shaqré shatvngrì ang yv́ng svng dì ráì nø yadv́ng pv̀n nø nàí pà vmíng vkv́ng kèní èwàò we í ma, vmíng vkv́ng yalùng kagǿí nà svng èzie ma wa røtnòe. Yesuí angmaq svng vtv̀ngò nø namaq svng gø ngàí tiqkà røtna ni, yakà nàtv́nshà kvtkèní nø kapà vmíng vkv́ng kèní ngàí yadv́ng pv̀n wv̀ngò we ngàí gø namaq svng dvtá daknge. Yalùng í Yohaní tìløp zíò lùng nø kayv́ng kèní í ma, muqlàng kèní í ma, mvíni vsvng kèní í ma a lòe. Wekvt angmaq vrùng lúngì nø muqlàng kèní íe vl nìnø angí wedø í nø ang svng pàwá mèkv́mnøng wa røtne. Vsvng kèní íe laq èvl nìgø Yohan nø kàdvtutshú íe wa vsvng shvngbe kv́m rvtnø vsvng luksukrì kaq shvrē ràe. Wervt angmaqí Yesu svng mvsháì a lòe. Wervt Yesuí gø angmaq svng wedø íni ngàí yadv́ng pv̀n pà vmíng vkv́ng kèní wv̀ngò we ngàí gø namaq svng màdvtv̀nàì a lòe. Dvni Gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.